seimbang akan antara dunia dan akhiratnya. Begawi di dunia seakan-akan hidup 1000 tahun lagi. Beribadah seakan-akan mati esok. Nah, itu kan yang kita ingatkan nantinya bila ngarahatan begawi, semangat kita ada semangat seakan-akan hidup masih lawas. Tapi imbahnya hendak mengangkat takbir sembahyang, ingatakan boleh jadi ini adalah terakhir kali aku sembahyang. Bila nyakoler tulak ke majelis, ingatan belum tentu minggu akan datang hidup lagi. Bisa jadi ini adalah majelis kunang terakhir. Itu Allah banyak lo sudah kawan-kawan kita nang malam ini nih duduk minggu dudi sudah kita bacakan tahlil berapa ekong sudah ada duduk situ. Udah ada lagi dua orangnya. Dulu dah pada kita udah masih sehat aja. Minggu kemudian kada kau hadir lagi sudah. Nah, mudah-mudahan niat sidin berlanjut aja. Selama kita mengaji dan sidin berniat pulang, kita pun juga imba tuntung berniat pulang. Mudah-mudahan aku minggu akan datang masih diberi umur panjang kawa pulang tulak. Nah, mati kita sebelum sampai minggu akan datang, maka akan dicatat sebagai orang nang hadir juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wan nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Bersyukur kita kepada Allah dengan mengucap alhamdulillah rabbil alamin. Kembali malam ini kita masih dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala umur kita sehingga kita dapat berkumpul, duduk lagi bersilaturahim di majelis ini melaksanakan kegiatan kita sebagaimana biasanya. Karena bahwasanya kita ini kadang Allah beri pahala sesuai dengan duduknya kita. Di mana kita duduk di situ juga Allah memberi kita pahala. Yang mana ujar Abu Thayyib di dalam kitab yang ditulis oleh Syekh Nawawi bin Umar Al-Bantani, apa ujar sidin? Siapa nang katuju duduk lawan orang sugih, maka akan bertambah-tambah kecintaannya lawan dunia. Bila kawan kita nih duduk, rancak duduk lawan orang sugih, bertambah jadinya cinta lawan dunia karena melihat kesugihan kawan tadi. Lalu asa kepingin juga bertambah cinta dunia. Siapa nang duduk dengan orang miskin, dengan orang fakir, maka bertambah rasa syukur kita. Alhamdulillah sekalinya ada lagi nang sakit pada aku. Kemudian lagi siapa nang duduk, rancak duduk dengan babinian lalakian atau babinian rancak duduk lawan lalakian, maka akan bertambah-tambah kebodohannya dan bertambah-tambah hawa nafsunya. Jadi siapa pula rancak berduduk dengan para pejabat, maka akan bertambah kesombongannya. Rancak bakawalon pejabat, ya kita berfoto berdua bertambah sombong. Karena rancak duduk dengan pejabat bertambah cinta pangkat juga. Siapa nang duduk dengan orang nang soleh bisa bertambah ketaatannya. Kawan rajin beribadah bisa umpat juga tak. Hendak ada umpat supan. Jadi tak umpat juga. Siapa nang duduk rancak duduk dengan ulama, maka bertambah-tambah juga ilmunya. Apalagi ujian Nabi kita, man jalasa aliman pakaan nama jalasani. Siapa nang duduk rancak duduk dengan orang alim, maka seakan-akan inya duduk lawan aku. Man jalasani, siapa nang duduk dengan aku, karena ma'ifil jannah adalah kena lawan aku juga kena di dalam surga. Jadi kita ini tergantung siapa kawan kita duduk. Maka bila kita rancak duduk bersama dengan orang soleh,
harapan kita termasuk daripada orang golongan orang itu juga. Nah, kemudian salawat dan salam tak lupa kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW dengan mengucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Adapun lanjutan kajian kita masih masalah memandi. Minggu nang telah lalu kita sudah belajar kayak apa mengubui bacaannya, karena prakteknya. Mana semalam ringkasnya dikubui dengan menggunakan dua cara semalam. Cara yang pertama semalam dikubui dulu dengan banyu sabun, kemudian dibarasihi pulang dengan banyu biasa sebagai menghilangkan sabunnya. Hanya yang ketiga dibasuh dengan banyu biasa sebagai itu mandi yang pertama. 3 kali kubuinya teh. Diulangi sampai 3 kali maka jadinya mandi 9. Adapun cara yang kedua dikubui dengan banyu sabun, kemudian dikubui dengan banyu biasa. Kubui pulang dengan banyu sabun, kubui pulang lawan banyu biasa. 4 kali dah. Kubui pulang dengan banyu sabun, kubui pulang dengan banyu biasa. 6 kali jumlahnya. Nah itu sampai 3 kali pulang diulang-ulangi. Nah itu cara nang kedua. Nang kebiasaan dipakai aja kebanyakan di kampung kita adalah menggunakan cara nang pertama. Nah bisa karena kita praktekkan itu kedua-duanya bisa. Nah, itu cara memandinya. Kemudian semalam diudui kena si mayitnya. Nah, kemudian lagi apa semalam lagi? Si mayit tadi parutnya dipicik, kemudian dibarasihi kemaluan muka, kemaluan belakangnya, dibersihi, dibuangi najis dalam perutnya sampai bersih. Diulang-ulangi mandinya itu sampai bersih. Kemudian lagi yang terlebih utama dengan memandikan mayit laki-laki itu adalah sama-sama laki-laki juga. Jadi bilanya laki-laki yang meninggal yang bagusnya adalah yang memandii sama dia laki-laki juga. Siapa yang paling utama berdahulu memandii daripada golongan laki-laki, yaitu daripadanya adalah yaitu keluarganya. Jadi keluarganya dulu nang memandiakan, nang terlebih abdol memandi si mayit laki-laki itu adalah orang nang laki-laki juga. Kemudian adalah nang terlebih utama memandikannya adalah keluarganya si mayit. Dan nang terlebih utama pulang dari semua keluarga itu adalah orang nang paling fakih, nang ta'alim di antara keluarga itu. Dibandingkan dengan terutama daripada nang tuha. Amun barataan kada ada jo saekong-ekong bisi kula nang alim nang tatuha. Namanya nang penuhanya. Itu aturannya nang memandiakan ingsanaknya atau lagi kuitannya masih hidup atau pamannya. Nah, maka itu nang terutama memandikan si jenazah itu tadi. Atau lagi nang ta'alim di situ. Kemudian daripada laki-laki itu keluarganya itu laki-laki nang halat. Nah, bila kadada jua keluarga itu tadi ada bisi kula. Nah hanya orang nang halat, artinya orang lain. Bilanya kadada jua lakian seekong nang bisa memandi. Lah musibah buyur nenek. Di kampung kadada pemandian lalu-lalu. Bapang di mapa babinian ada nang bisa. Pakai babinian yang mandi lalakian, atau lagi babinian aja sekampungan tak, yang meninggal lalakiannya soangan aja kan ada. Kalau kampung nang babinian aja berataan, apa kan kampungnya alu-alu, ngarannya nih alu-alu kampung, yang kalinya ada lalakian, ngaran aja bang tuh lalakian banyak ya. Maka yang memandikannya adalah babinian atau perempuan. Yang utama adalah istrinya berdahulu. Nah, apabila lelakian kededa, maka yang memandii yang bini atau bakas bini.
bini nang masih aktif atau bakas bini sudah. Nah, jika ada ia sudah nikah dengan laki-laki lain sekalipun, walaupun si bakas bini tadi sudah nikah lawan orang lain, maka inya nang lebih utama memandikan itu tadi itu atas izin lakinya juga. Namun lakinya kada mengizini paksa becari nang lainnya juga. Jangan laki ayo jaika mandi bakas laki ikam tuh udah mati juga tuh. Nah, kemudian lagi apabila bini kededa bakas bini kededa juga, maka perempuan daripada keluarganya nang diharamkan nikah dengannya, baik itu umaknya atau lagi acilnya ding sanak abah atau ding sanak ibunya atau saudaranya atau keponakannya atau anaknya. Apabila kadeda juga keluarga nang babinian itu tadi, nah maka hanyar perempuan nang lain itu tadi. Nah, itu apabila kadeda juga nang keluarga tadi. Nah, dan lagi yang terutama, yang lebih utama memandikan mayit perempuan pulang, yaitu sesama perempuan juga. Sama tia babinian juga, binian sama tia binian juga. Tetapi yang terutama memandikan mayit itu adalah mahramnya, yakni yang haram nikah dengan dia jika ditakdirkan ia laki-laki, dan didahulukan saudara bapaknya si mayit. Siapa tuh saudara bapak tuh? Marina ya Allah, ting sanak abah. Ting sanak abah nang perempuan. Nah, acil kita si babinian tadi yang utama memandii, kemudian lagi hanya saudara ibunya sama ya udah kita acil juga. Kalau orang Arab tuh lain menyambat itu siapa, itu ding sanak abahku, itu ding sanak umakku. Nah itu nya menyambat. Ada kita nang di pihak abah acil juga, di pihak umak acil juga. Sama aja. Kalau Arab lain tuh ding sanak mama, tuh ding sanak abah. Kemudian lagi hanya apa, saudara perempuannya ding sanak, atau lagi saudara perempuan ibunya. Dan jika tiada diperoleh keluarganya yang perempuan yang mahram, maka keluarganya yang tiada mahram. Nah keluarga yang kada mahram, sepupu sekali, sepupu dua kali, nah maka itu nang terabdal memandii daripada orang lain. Dan jika tiada diperoleh keluarganya perempuan yang mahram, maka didahulukan nang terhampir daripada yang jauh. Nang terparak mana keluarganya, itu dahulu hanya keluarga nang terjauh. Nah, maka perempuan yang merdekakan, yang dimerdekakan kemudian, maka segala perempuan yang mahram dengan sebab sesusuan. Kemudian segala perempuan yang mahram dengan sebab bamintuhaan, atau lagi minantu, maka itu nang terabdal untuk memandii. Dan lagi tiada makruh bagi perempuan yang haid atau nifas memandikan mayit. Nah babinian si pemandian, babinian dalam keadaan haid ada nang meninggal, bolehkah memandikan? Boleh, bahkan kada makruh, artinya kada apa-apa, boleh aja. Aku dalam keadaan haid, boleh aja kah memandii mayit, boleh. Nah, kada apa-apa, ada jadi masalah. Nah, walaupun seorang kada mandi, kan kada mandi kan ya, mandi orang, nah, boleh, kada jadi masalah. Dan jika tiada diperoleh segala perempuan yang tersebut itu, maka dimandikan oleh suaminya. Babinian kadada nang kau memandii babinian, maka nang memandii lakinya. Dan jika ada ia sudah nikah dengan saudara, nah, sudah nikah dengan saudara suami itu, walaupun si lakinya itu tadi sudah nikah launding sanak si mayit, rupanya bubaya mati aja si mayit ini, kan kita ini kada boleh kalau menikahi dua perempuan yang berding sanak selama inya masih hidup. Babinian ya berdua berding sanak, kita sudah kawin lawan kakaknya, hendak menduai, kada boleh nikah dengan ding sanaknya, kecuali meninggal nang si
bini kita ini tadi, nah maka boleh kita menikahi dengan saudaranya. Mati nang ding sanak tadi balum lagi dipatak nikah pulang sudah lo nang ding sanak kan pangteng balum mandi lagi. Bubaya mati aja malam, esok nang dipatak subuh nikahan lawan nang ding sanak pulang. Nah, lalu napa kadada nang memandii si nang bini tadi, nah maka nang laki nang memandi walaupun sudah nikah dengan ding sanaknya, atau lagi nang si laki tadi sudah nikah dengan empat orang perempuan. Nah, rupanya empat asalnya meninggal bini tadi seekong, nah, belum dipatak lagi nikah pulang nang keempat pulang. Nah, kan ada kau lagi menambah nih sudah full dah jatah empat sudah. Nah, hebat juga nenek soal empatnya nih. Ada di wawancara orang di YouTube, nah, dihadirkan di TV, di Metro TV, empat bininya nah rukun berataan manjulun hebat juga. Biasa aja orangnya sugih kada juga, hebat juga nenek amalannya nih. Nah, jadi apa ajanya saya aja nikah dengan yang pertama, saat yang pertama melahirkan anak baru seminggu saya nikah lagi, nah, hebat juga julun nenek. Yang kedua pang ya nang wawancara, yang kedua ketika hamil 7 bulannya saya nikah lagi dengan yang ketiga. Hebat nenek. Yang keempat setelah anak yang ketiga umur 2 tahun, nah, nikah lagi jadi 4 semuanya. Jelun nenek hebat juga dasar. Nah, jadi itu walaupunnya sudah nikah 4, tetap nang laki tadi memandikan dengan bininya. Walaupun ini sudah bernikah dengan 4 orang perempuan yang lain daripadanya sekalipun. Nah itu. Dan sunat bagi suami apabila laki nih memandai bini, sunnah ya nih. Tapi sunat bagus bila digawi dapat pahala, bila ditinggalkan ada berdosa. Nah, sunnah bagi suami membalut tangannya, pakai sarung tangan dengan kain supaya terpelihara daripada menyentuh badan si mayit. Memandai bini tadi. Nah, bila nang laki memandai, makanya sunnah memakai sarung tangan. Nah, sunnah memakai sarung tangan supaya jangan menyentuh badan si mayit tatkala memandikan dia. Dan jika tiada suami maka dimandikan oleh keluarganya nang laki-laki. Lakinya kedada lagi, babinian kedada nang kau memandai, maka keluarganya si babinian tadi ada nang laki-laki nang mahram nang kada boleh inya nikah, abahnya nang mandi atau ding sanaknya lelakian nang meninggal babinian, nah, lalu ding sanak nang laki-laki mandi atau abahnya atau pamannya, nah, baik itu dari pihak abah ataupun dari pihak ibu. Itu apabila kadada babinian nang memandai. Nah, mudah-mudahannya kita nih ada aja terus penerusnya, baik itu babinian juga, lelakian juga. Ada nang menyimpang dah. Kan menyimpang ngarannya nenek. Lelakian kada bulihan lagi. Paling-paling umpamanya nih memandai. Nah, ini dasar musibah kan sudah di kampung nang macam ini. Nah, makanya harapan kita adalah jangan sampai generasi penerus kita ini sampai hilang, sampai punah. Nah, adapun